Sile tuzaan online service ah Pathian thawngṭha chim kho dingin Pathian thawngṭha ngai kho ding caan ṭha kan petu Jesuh Khrih kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Vawleicung khuazakip i ummi zumtu unau dihlak nan za tein kan Bawipa Jesuh Khrih min za nan za kan tlaih hna. Bawipa daihnak nan cungah tlung cio ko seh. Tutan ah hika hi bantuk service ah thawngṭha chim thiah ka si ve tikah kai lawm tuk hringhran. Rianṭuantu hna kan fa kan nau le nan cungah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha hmasa bik a van chim ka duh. Pathian bia ah kan kal colh ko hna lai. Tuzaan thawngṭha chim dingin Pathian biathiang kai thimmi cu Solomon hla fung hnihnak caang khatnak le caang hnihnak kha ka rel lai. Kei cu Saron bingbir le maw nelrawn li le pangpar ngai ka si. Tlangval, lungthli ka tum a leng hawi lakah lili pangpar iang ngei hling lak en. Kan Cathiang relmi kan dihlak cah kan Pathian nih thluang an chuahpiak ko seh. Tuzaan ah a tlangtar ka duhmi cu iang ngei hling lak en ti si lai. Hi bia hi a thu taktakmi a si. A thlum al taktakmi a si. Ai dawh taktakmi si. Hiti kan van chim ah hin hnakhaw ah a thlummi a si. A thuh zong thuk, a kauh zong a kau taktakmi si. Keimah nih cun ka thluak a cah lo caah khan thukpi ka pur kho men lai lo i keimah ka duh dan cun hngal kho dih ning law thukpi khin va pur ning law a chung i lungman sung ṭhaṭha a sunglawimi kha van chuahpi ning law nan hmai ah van chuahpi ning law ti ka duh ngai na tein khakha keimah lei chambaunak si ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl si ko selaw kan ti khawh tawk in purh khawh kan i zuam lai i kan ti khawh tawk in dah hriah kan i zuam lai ti kha van chim ka duh. Bible ah hling kan hmuhnak kha a hmasa bik a van chim ka duh. Bible ah hin hling hi a tampi ko lai natein pathum lak ka duh. Pakhatnak ahcun Genesis ah a um i chiatserhnak vawlei Evi le Adam nih ei lo ding thing an ei hnu ah khan Pathian nih vawlei hi chiat a serh caah Pathian nih zeidah ti ti ahcun hi vawlei nih hin hling tampi a chuahpi lai nan caah tiah a ti. Cucaah cun mah kha hlan ah hling um dawh a si lo. Cucaah cun hling kan timi hi ramlak i hling theng kha makhalawng kha chim duhmi si lo i hling a hlan ah cun hling a rak um lo i vulei ah hin Eden dum ah hin ngaihchiatnak um lo, harnak um lo, lungretheihnak um lo, sifahnak a um lo i hling chunh a um lo. Eden dum hi a rak nuam taktakmi si. Sihmanhsehlaw chiatserhnak vawlei a si hnuah Pathian nih vawlei chiatserh cang hnuah cun hling a um cang i kan caah hliamtu a um cang, kan caah fahnak um cang, kan caah ngaihchiatnak um cang, kan caah lungretheihnak um cang. Cucaah vawlei hi a nuamh hrimhrim, a nuamh caan hi a tlawm taktak. Ngaihchiatnak vawlei si, lungretheihnak vawlei si, sivaknak vawlei si, zatlaknak vawlei si, mitthli tlaknak vawlei si, rawmṭam tihalnak vawlei si. Cucaah philosopher pawl nih an ti bantukin ngakchia nau bawhte an van chuah le cangka in zei hngal lo i an ṭahmi khi vawlei harnak ah an rak phak caah a si an ti tawnmi kha si dawh ngai a si. Cucaah cun hika Genesis nih a chim duhmi cu harnak, fahnak, ngaihchiatnak lei kha a chim duhmi si. Cun a pahnihnak ah khoika dah kan hmuh tiah cun van lak ka duhmi Paul nih hling kong kha a chim. A pum a fak maw zei ka thei lo, a pum chung a dam lonak, fahnak a in tikah hitin Paul nih ti, ka pum chungah hin hling Bawipa nih a chiah i aw voi thum thliah mah tian Bawipa hi hling hi rak ka lak piak ko sawh tin ka nawl. Sihmanhsehlaw Bawipa lehnak cu hi a si, Paul, ka vel hi na ca a za ko ti hi a si. Zeicahtiah cun derthawmnak ah hin ka ṭhawnnak a lang tiah Bawipa nih a ka ti. Cucaah cun atu cun ka lung a tling ko. Zei ruang tin ka derthawm ah hin ka ṭhawn a rak si ti si. Zei ruang thla derthawm ah cun a ṭhawn a si tiah cun zeidang ruang a si lo. I phorhlawt ak ṭha lo. A pum ah hling um, fahnak um, tuarnak a um, nuamh lo tertu a um tikah khan ai nuam hrim hrim lo tikah fahnak a in tikah khan ai phorhlaw kho ding a si lo. Toidor nun a neih peng khawh nakhnga ding caah fahnak kha a chungah hling Bawipa nih umtermi si. I toidormi tai toi ai dor i culawng hmanh si loin zeitisia Pathian toi ai dor i Pathian bochannak lungthin a nei. Pathian a caan caan ahcun Pathian kan i bochan tawn lo. Mi nih kan uar tikah, mi nih kan cawisan tikah Pathian bochannak kha a tla tawn. Sihmanhsehlaw harnak kan ton ahcun Pathian a kan bochanter tawntu kha a rak si tawn. Kha Paul nih a chim dan si. Cun a pathumnak hling cu khoika kan hmuh ṭhan tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih na chim ve. Zeitin thla chim tiah cun thlaici bianabia a chimnak ah khan hling lak a tlami thlaici cu hlingbur nih khan a phenh caah khan a hong kho ko a ṭhang ko na tein hlingbur nih a zual caah khan a ṭhang kho lo a ti. Cucu a sullam hrilhfiahnak amah nih van tuah ṭhanmi cu hling kha ramlak hling ka chim duhmi si lo cu thlaici taktak ka chim duhmi si lo gospel le thawngṭha thlaici vorhmi mi nih an zumhnak kong kha a chim duhmi si man zein thla ti tiah cun thlaici cu hong kho ko natein a nuah hlingbur nih a zelh timi kha zei thla si tiah cun thlaici khan vorh i thawngṭha khan chim i mi nan zumh sihmanhsehlaw aw vawlei cung khuasak tuntuknak an ruah tuk ruangah le chawleva duhfahnak an neih tuk ruangah khan an zumhnak kha a ṭhang kho lo i an zumhnak nih thei a chuahpi kho lo tiah a ti duhnak si. Mah nih cun sullam zeitluk si tiah cun tukforhnak si tuan deuh hling cu hneksaknak hling a si. A pahnihnak hling zei a si tiah cun tukforhnak hling si duhnak hling a si. Aw ṭhancho duhnak tuk taksan ṭhancho taksan minthan taksan rum tuk taksan mi cawisan duh tuknak vawlei zoh tuknak kha tukforhnak hling a rak si ti kha hika ah hling Bible nih a kan chimh dan a si. Kan hmuh khawh dan. Cun van chim rih duhmi zei thil si tiah cun ngaknu nih hling kong cu tikhan va si selaw ngaknu nih amah le amah a van i hlawinak van chim ka duh. Ngaknu le tlangval hi ka bia in biaza in pakhat le pakhat an i chawn. Ca ni kua kan ti la maw? Ca cu ni kua theng lai lo. Bia za in pakhat le pakhat kha an i dawtnak an langhter le an i an i hlawi kan ti lai cu. Hla an i phuah biaza in an i dawtnak kha an langhter. Cu lio cun nungak nu nih amah kong hi tin a van hlawi. A van i hlawi dan hi introduce a van i tuah dan hi amah le mah theihternak a van i tuah dan hi amah le mah a van i cawngia dan hi amah le mah Facebook ah a van i post dan ti usila tu chan holh cun a van i post dan hi hlan lio si ṭal a si. Zei ruang ah tiah cun amah kong nakin a hei langhter deuh duhmi cu si cun a background ka si. A background. Zein ti tiah cun kei cu e Saron bingbir le maw nelrawn li le pangpar ka si tiah a ti. Nelrawn ah chengpalang a si lo, hmun chiatnak a si lo, linglak a si lo, hmun nuamhnak tuk le a ṭhatnak tikah hmunpi ah mi nan uarnak hmun ah a khomi le aw a ṭhangmi pangpar ka si ti khi a si ai cung khati khan tlangval pa a lungthin kha suai song a timh khati khan ai cong ya kha khan a ṭhinak ci lai a ka uar deuh lai aw ka darling hi mi sawsawh si ṭung lo mi phun sang pe si hi ṭa le pa ṭha nei mi pe si hi kilkamh tu ṭha nei mi pe si hi khuapi chuak pe si hi hmunpi chuak pe si hi mi phunpi lakah khuasa mi pe si hi tiin a ṭhinak ka ci lai tiah a ruah rua ka ti hoih khan amah le mah a van i hlawi amah le mah a van i cawisang. Sihmanhsehlaw tlangval pa nih zeitin thlah leh tiah cun lungthli ka tum cu Lili pangpar iang ngei hling lak en a van ti. Cu ti duhnak cu zei si hnga? Nang cu kan duh lo, nang cu nelrawn a khomi na si. Kei cu ling lak en mi pei ka duh cu a tinak si lo. Amah an i duh cangmi si, ai daw cangmi si. Midang kong a chim duhnak si lo. Mah belte minu nih khan nungak nu nih khan a bik rong na ku a ruat lai ti ruat ruat na ten a bik rong kha uar duhmi si lo. Nangmah pe kan uar cu na bik rong hi ka uar lo. Nangmah kha kan dawt, nangmah te kha kan duh, na lungput kha ka pei ka uar cu. Aw, nelrawn na khoh ruang hin kuat ṭung lo, hling lak i, harnak lak i, ngaihchiatnak lak i, tuarnak lak i, temnak lak i, na par khawhmi, na en khawhmi, na hmui khawhmi kha pei kei cu kan uarnak a si cu ti khi a chim duhnak. Minung hi bekrong hlan lio chan le bang cun pupa ṭha, ṭa le pa ṭha a neimi hi an ṭhit duh hna. Chan ai let lengmang tu chan ahcun tlawmpal ai dang deuh cang. Sihmanhsehlaw bekrong nih hin minung lungthin a rak thlen taktak. Bekrong ruang i duh um taktak. Bekrong in i helh a um. Bekrong khi va vat duhmi a si ṭheo tawn. Ramdang ah kan phan hna le Laimi zong hi ka bia fak sual hnga dek maw? Kan bekrong a ṭha cang, kan lamhmi vawlei ngan cang le kan i seihchiah cang le ṭihmi kan nei ti lo, a ral ṭha lomi kan um ti lo, a ral chiami kan um ti lo. Zei ruang tiah cun kan lamhmi vawlei ngan cang kan ti, kan bekrong in kan i uah, kan bekrong in kan i zum. Cu lawng hmanh silo kan bekrong biafak si hnga dek maw? Kan bekrong a ṭhat caah khan nungak zong kha lailei nungak dawhdawh kha kan hei cah ngam hna, kan hei hal ngam hna, kan i saihchiah deuh zeuh ruang tiah cun ram ṭha kan um caah khan kan bekrong a ṭhat caah si, minung kan si caah phung si. Kan bekrong a ṭhat in cun confidence kan nei phung um tawn. Cucu si tawn. Nungak tampi zong nih kanmah nei lem lo in kanmah duh ruangah si lo kan umnak ruangah khan kan bekrong kha an rak kan vat sual tawn. Kha bantuk kha um tawn. Kha ti khan a rak si hrim hrim lo. Bekrong sihmanhsehlaw anmah le mah an i dawtnak kha biapi deuhmi si. Chunglei an quality kha biapi mi si. Lenglei quality pawngkam kha biapi mi si lo i khoika kan ṭhut, khoika kan dir, khoika chuakmi ka si, khoika miphun ka ka si, zei bantuk ka si ti lianhngannak lei kan pawngkam kha biapi bak mi a rak si lo i chunglei quality kha a rak biapi taktak mi si ti kha Cathiang nih a kan chim duh hnawhmi si. Cun ka ṭhial rih lai. Cuti si ahcun Solomon nih Bible ah hling kan hmuh. Solomon hla nih hika zawn te Solomon hla nih a van chimmi ah hin teh zei bantuk hling na si hnga? Timi kha kan zoh hna lai. Ngaknu nu cu hling lak a en va si kaw, hling lak ah iang ngei ngan a va par si kaw, macu a hling cu practical life ah nungak nu a hling cu zeidah an si ti kan van zoh hna lai. Pakhatnak Jesuh nih chim bantuk khan van la ning law tukforhnak, duhfahnak, hauhkauhnak, chawleva duhnak kha bantuk a si tikah cuti si ahcun zei hling cu dah a si tiah cun tlangval pa nih na len hawi lakah na lenpi hawi lakah hling lakah lili pangpar cu iang ngei ngai a en bantukin nang zong na lenpi hawi lakah Jerusalem leng rual lakah na hawi lakah a enmi na si ti si. Cuti si ahcun nungak nu a hling cu mi zeidah an si tiah cun a lenpi hawi a hawile pawl khan si. A hmaanmi si. Zei ruang tiah cun tukforhnak hi ka dang na ra lo kan pawngkam na ra. Tukforhnak lamhlapi na ra lo kan pawngkam kan hawikom kan ṭuanṭi hawi kan chungkhat kan unau kan nupi kan fale mah cucun tukforhnak hi a ra tawnmi si. Nu pawl hi zei ruang tiah cun nu i pakhat le pakhat hi Zeiti lai an i zuamcawh ngai nu cu mi hngar a hmangmi thil hngar a hmangmi an si. An i pumh tikah khin a kil te ṭhumi an hawinu a kedanh thar te kha a hmuh khawh nu nih cun kan hnu zarh i an hawi le angki an hngalh khawh. Thil ṭha zong nan i zuam tawn. Kan hika cun si theng ti la lo. Kan ram hna cun thil ṭha ni zuam tawn. Pastor pakhat pa nih phung rak chim le kan khua hin cawng saza pa nupi le pastor pa nupi hi i i chawn bak lo an i si a ti. Ma cu zeithal chim duhnak si hnga ti kan khuaruah har tuk le zeidang a rak si lo. Thil hruk ai in an rak i zuam. Tutan zar ah pastor nupi nih a van aih cun a hmai zarh cu cawng saza nupi nih khan ṭha deuh mi aih ti khan an i zuam ton a si taktak ko mi si. Keimah nih ka hngalh ve mi zong hi o pakhat cu pastor pahnih pathum pali an umnak ah khan pastor nupi pawl kha zeimaw caan ah cun thil kha an duhmi kha um ve tawn le voikhat cu pastor nupi nih thil dawh taktak ai ai cawk le an nu an hawi pastor pakhat nih angki an nu kha bantuk te kha a cawk piak le a caw hmasa nu nih khan midang nuhmei nu va ṭhenh daih a dawh ruangnak cha cun a thinhang ai cawkmi ai cawk vemi kha a duh lo. Nu cu mi hngar a hmangmi an si, thil hngar a hmangmi an si, inn le lo hngar a hmangmi an si. Atu nu cu kan si kan kan minung kan nunnak ah na si rengreng tawnmi si. A tahchunhnak ah pa zong kan si ko lai lei ah rang kan pa nih an van cawk si ahcun cawk ve kan duh. Motorcycle a ṭhami an van cawk ahcun cawk ve kan duh. Motor an van cawk cun cawk ve kan duh. Inn le lo ṭha neih ahcun neih ve kan duh. Kan nu le zong an si. Kan inn pa inn ṭha tuk an van sak. A dawh taktak inn dot thum hna an van sak. Kan ni inn dot khat te chiah hru te si tikah cun kan nupi le an lungre thei cang. Zan an lungthin in exercise an tuah le an hngilh kho ti lo. Zan khuadei lungthin exercise an tuah. Zeiruang te minung cu kan si, kan i hngar, nungak pawl zong nih hngar. Mah cu lio ah tukforhnak taktak cu zeital si tiah cun mah khanu kha, mah ngaknu te kha tukhal pa te he an i duh lio ah khan siangpahrang nih khan a rumnak ni thlem, a fimnak ni thlem, a thil ti khawhnak a thlem na ten a thlem kho lo. A hawi le zoh ah khan a hawi le tei a duh hna lai, a hawi le nak san a duh deuh lai, mi hngar a fak tuk, san a duh ve tuk ko lai na tein khattelei khan anih cu kal lo. Cucaah cun duh a nunnak le a innak bik le iang a ngeinak cu tukhal pa te a dawtnak kha zeihmanh nih a hrawk kho lo i tukforhnak nih a hrawk kho lo i thlemnak nih a hrawk kho lo i taksa nuamnak nih a hrawk kho lo i duhfahnak nih a hrawk kho lomi kha hling lak i a innak taktak cu. Cun zeitin thla a hawile cu hling an si rih. Minung le hi hawile kom hi hling an si. Lung taksa hling cu ramtang ah um, lungthin hling cu inn chung hna a um, biakinn chung hna um, hawile kom sin hna um, kan pawngkam lawng te an si. Zei ruang te cun minung ca tling lomi kan si. Aw chiatsernak kan ton hnu khan cun kan lungthin zong kal sual le kan lungthin zong hling kan si, hling an si cio, kan si cio, hling nei lo kan um lo. Vawlei cung hling neimi lawng te an si. Midang hling hi sau khun in hmuh ding si lo. Kanmah hling zong a sau ve men kula dakaw. Midang hling hi har khun hmuh awk a ṭha lo. Kan hling hi har ngai ve men lai dakaw. Pawngkam hi pei kan i chunh hna cu thichuak lakin na hling kha cheukhat cu an hling a sau deuhmi zong cu um phung si, a har deuhmi zong cu um phung si. Sihmanhsehlaw aw ho paoh kan neih dih cun ai chunhmi kha zei tlai chunh lai ti cun ai neihmi lawng nih kan i chun kho lai. Ai nei lomi hling kha na patong i a pawng na um lawng ah an chunh lai, na tong lo chun chun lai lo. Ai neihmi lawng kan i chun. A hawi le kha chuntu an si, hnah chuah hmangmi an si, biatu a hmangmi an si tawn. Lungfahnak thennak dingah phunphun in nek neihnak in siseh, thlanglamnak in siseh, hmuhniamnak in siseh, soiselnak in siseh, thangchiatnak in siseh, a hawile sinin hling a hmuh caan tampi um lai. Cucu hling si. A caan ah tukforhnak hling a si, a hawile hngalhnak hling a si, duhfah venak hling a si. A pahnihnak ah tukforhnak si loin hneksaknak hling, fahnak hling kha a rak si. Cucaah cun Solomon hla i nungak nute a hling cu a hawile an si kha a fiang taktak mi si. Zumtu unau rian kan ṭuanṭi tikah hin Kan hling kan nei cio, kan i chun cio hna. Sihmanhsehlaw kanmah le kanmah kha aw a ka chun sual ti kha kan theih haumi si. Keimah zong nih mi ka chun ve sual tawn hna. Keimah zong nih mi ka hliam ve tawn hna. Keimah zong nih mi hngilh lo ka tuah caan hna tampi. Ka bia hlei caan a tam tuk. Ka bia nih mi a chun hna caan a tam tuk. Ka bia nih mi hriah hna caan tam tuk timi kha mah le mah zong kha kan hling kha i hngal ve in ngaihthiamnak nun kan neih kha a haumi si. Ṭuanṭi hawi kan si ahcun kanmah le kanmah hling kan i chunh tawn ko lai. Aw, hika nungak nu zong hi a hling cu midang si lo, a lungthin hling siseh, a thlarau hling siseh, a hawi lan si nuamhneihnak in aw duhfahnak kan neih tikah cun kan thlarau caah maka hling a rak si. Cucaah cun hika hla nih a chim duhmi cu a hawi le kom kha a chim duhnak si. Cun van i ṭhial van chim ka duh rihmi cu thil si tiah cun hling hi zei dah si tiah cun taksa hling hi bawmtu a si. Thlarau hling ahcun tukforhnak kha ṭhandawn a si. Sihmanhsehlaw hneksaknak, harnak, buainak, ngaihchiatnak hling, lungthin hling hi cu kan thlarau caah dawntu a si lo. Kan thlarau caah bawmtu, cawisangtu, opportunity a si. Hling nih mi a cawisan tawn, harnak nih mi a cawisan tawn, ngaihchiatnak nih mi a cawisan tawn, lungthin a harter, harnak na ton ahcun na lungthin an harter lai, na ngaihchiatnak nih na lungthin an harter lai ti si. Puitling deuhdeuh na kan ṭhantertu a si, a kan hartertu a si. Aw, nuamhnaihnak cu vawlei cung kan hna ngam, kan rum phaisa kan nei kan i nuamhnaih ahcun kan daithlang i kan har kho lo. Sihmanhsehlaw ngaihchiatnak le lungretheihnak le fahnak kan ton tikah cun kan lungthin hi a har deuhdeuh, kan thlarau hi a har deuhdeuh ti hi kan theih awk bak a si. Hling hi tluknak lung a si lo. Kaichonak hleihlak a si. Stumbling block a si lo. Stepping stone a si. Lung kha a chuih in a chuih ahcun na tlu lai. Tluknak lung si lai. Sihmanhsehlaw a lamh mi na lamh ahcun kainak hleihlak a si lai. Hling hi vawlei cungah kan tonmi harsatnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, lungfahnak, tuarnak vialte hna hi a taktak ti cun kan thlarau caah cun hleihlak an si. Kan thlarau caah cun kainak lung an si ti kha a fiang taktakmi a si. Hling nih hin vawlei cungah hin minthannak hna a pek tawn hna. Taksa lei kan chim cun kan pi Aung San Suu Kyi khi vawleicung nan uar taktak i Australia zongah kaichawhnak ah Aung San Suu Kyi ti min a thei ṭung in Burma Myanmar ti a thei lomi an tampi. Kan ram min nakin a min a lar deuh hlah maw kan ti caan a um. Mah tluk in mi nan cawisan vawleicung nih a ṭhi nan ci mah tluk an uarmi hi zei ruak na si hnga? Vawleicung ah fim tuk le si hnga maw? A fim lo ka ti lo. A ṭha tuk le si hnga maw? A thiam tuk le si hnga maw? Si zong si ko lai. Asinain zei ruang dah Aung San Suu Kyi mah tluk a lar tiah cun hling lakah a en caah si. Vawleicung ah hling a tam tuknak Myanmar ah buainak a tam tuknak Kawlram ah nuam tuk in a um komi a pasal a fale kaltak in hling lakah a van in paih i a en caah kan si. Fim lo a ṭha lo ka tinak si lo, hling lak tu ah khan a chunglei quality kha hling nih a langhter. Mi zei a si kha a langhter cu ta. Cucun thil kal dan hi si. Pathian bia van kal ning law. Bible ah hin ahodah hling lakah a en kho bik a si. Bible ah na lungchung ka let tuah. Hling lak in kho bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Jesuh Khrih kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hling lak a in khomi kan Pa kan Pathian a si. Hallelujah! Kan unau a si, kan Pathian a si, kan Bawipa a si. Hling lak a in khomi si. Van sunparnak kaltak in caw inn ah a chuakmi si. Caw rawl kuang ah thlimmi a si. Sifak fa a si. Cutite cun a ṭhang. A hnu ah sual an pu. Hling in an tuk. Hling luchin an chinh. Calvary tlang ah thihnak fa bikin vailam a thi. Hling lakah a thi sihmanhsehlaw iang a ngei tuk. Vailam cungah ai dawh tuk. Vailam cungah duh a nung tuk. A min hmai a chia lo, dawtnak khat. A thattu hna, a zoh dan hna ai dang lo. Zei ruang dah ai dan lai? An nih ca ai tinhmi pe ai dang cu a ral an si lo cu ta nih ca cun zei ruang ral a ral cu an si lai? A ral an si lo. A thihnak a ruang ah khan mah hna vawlei cung pumpi ca a thi cun a a thattu hna ca zong a thim pe si cu ma cu pei a theih cu anmah ca zong a nunnak a pek ahcun zei ruang dah an cungah cun a lung a fah khawh lai ngaihthiamnak ca thla a campiak khawh hna lai ta zei ruangah ai tinhmi a dang cu ta vawlei nih kan tei khawh lomi ngaihchiatnak thihnak lingfak tuk kha phawipiak a kan duh ca pei si cu aw kanmah ca ah hling luchin ai chinmi si an tungnak mene vual thong kan dam khawh nak hnga ca pe si cu dawh tuk na thi ai rem tuk a thi dan ai rem tuk mual a pho lo a thatnak a lang deuh deuh a dawtnak a lang deuh deuh hling nan chun a tha deuh deuh sital tak in dawh tak in kan bawipa a thi Muihnak thlan chung an khum. Sihmanhsehlaw thihnak hling lakin kan Bawipa Jesuh Khrih cu a hong en. Iang ngei taktak in hong en. Vawlei cung pumpi ca hong en. Vawlei cung pumpi hmuh khawh ding na en. A dawtnak langhternak ca a si. Aw thawhṭhannak in thihnak a tei. A en thling a tei. Thling a khia. Cu ca cun dawh taktak in iang ngei taktak in kan Bawipa cu a tho ṭhan. Kan Bawipa Jesuh i hling lakah a en kho taktak mi iang a nei taktak mi iang a nei bik mi a si. Hling lak iang nei bik mi ka Bawipa a si. Hling lakah a parmi ai dawh tukmi ka Bawipa Jesuh a si. Dawtnak khatmi a si. Hling lakah en ve dingin kanmah zong kan duh. Voikhat cu ka fanu nih Rose nih hin a ngakchiat deuh lio te ah ka pa tuanbia ka ṭial le a ṭha tuk kan chim la aw a ka ti le nute ka chim tuah ti le pakhat pa hi an rum tuk mi nih an neih le ai dawh tuk a fim tuk a ṭha tuk a nu le pa an rum tuk an ngaihchia bal lo an i nuam peng ma cu nu ah khat te lei ah nungak fa nu te chuak ve le a nu le pa an rum tuk an fim tuk an ṭha tuk an i nuam tuk anmah pahnih cu an fale cu an neihter hna an buai bal lo an i si bal lo inn nganpi an sak an rum tuk an i nuam tuk a ṭha maw ka pa nute a ṭha lo Ka pa mah tluk a ṭhami, mah tluk a nuammi, zei paoh a ṭhat lomi, ṭhat lonak pakhat hmanh an ton ṭung lo, kha tluk tuan bia ṭha kha. Ka lehmi cu nute, te khan si lo cu ta. Na tuanbia kha a ṭhat tuk caah pei a ṭhat lo cu. Tuanbia ṭha kan timi cu aw, tuanbia chia khi pei si cu. Tuanbia chia khi si. Fahnak an innak, an tuarnak, ngaihchiatnak an innak, harnak lawngte bawuah an palnak. Tuanbia khi pei mi nih an rel le an ngaihchiat an mitthli tla le cutluk tuanbia ṭhat cu an ti. An tuanbia a chiat tuk caah mi nih an rel huamnak tuanbia ṭha cu a si. Vawleicung tamain vialte ramkip nih an tamain hi zoh tikah hin an pasal ṭha hna tuanbia hling lak an ennak hmuh a si. An ram tuanbia hling nih a record hna. Pasal ṭha pawl a record hna, nusal ṭha pawl a record hna. Cucaah cun hling hi a ṭha taktakmi opportunities mi bawmtu bak a rak si. Cun van chim ka duhmi cu cucaah cun kan theihthiam dingmi cu phoihsi kan si rianṭuanṭimi hna kan si caah hin kan nunnak kan bu ah hin kanmah zong hling kan si caah hin hling nih kan chunh ruangah hin lungrawh tuk ding si lo nuar ding si lo ngaihchiat tuk ding si lo tluk ngal ding si lo Bawipa caah par bang kan en ding si tlawmpal buai men ah hin vawlei cung si buainak ram si ngaihchiatnak ram si i khawnnak ram si i siknak ram si i chunh sualnak ram a si vawlei cung a si cucaah cun hlingchunh um lonak vancung tu ah lunglawm tein kan tlung te hna lai hling lakah en ding Bawipa nih kan duhmi kan si John Maxwell nih ca a ṭialmi pakhat te ah khan ka lung tuzan a chuakmi cu zei si tiah cun mipem pahnih an um i pakhat pa kha khua pakhat ah a va pem la a va luh lai ah khan tarpa pakhat pa kha kei a rak um lai ka pu hika khua hi an ṭha maw an zia ṭha maw tiah a hal tarpa nih a na ratnak khua te an ṭha maw tiah a hal chin a ka ratnak khua cu an chia tuk le pe an ṭha lo tuk le pei ka hon fam cu a ti. Aw hika khua zong hi na rat khua nak khua bantuk an si ko an ṭha ve hlei lo ee a ti. Tlawmpal a dang pakhat pa ra i ka pu hika khua an ṭha maw a ti tarpa nih. Ka fapa na ratnak khua te an ṭha ve maw a ti. An ṭha tuk kal tak lai ka ṭih tuk na te ti lawk ṭhat lo caah ka ral a si. Aw ka fapa Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan khuami bantuk cun hika khuami hi a ṭhami lawngte an si ko, a ti. Vawlei cungah hin duhtlinnak um lo, mitling lo viar kan si. Chambaumi viar a kan aumi kan si. A tling cian a kan thimi kan si lo. Tling lo cian rian ṭuanṭi ding a kan thimi si. Tling lo cian Khrihfabu pakhat ta kan khummi si. Tling lo cian Khrihfa pa ṭuanṭi ding le nu pa ṭuanṭi ding le mino pa ṭuanṭi ding Bawipa nih kan thimmi si. Kan i chunh lai sihmanhsehlaw ho paoh hi a tling lomi kan si ti nih hin kan hinemnak si ko seh. Aw voikhat cu mipa pakhat pa hi A chim lengmangmi cu i sik um lonak khua pem ka duh ti a ti ti. Chim lengmang le mifim pakhat nih hin auh le i sik um bak lonak khua a umnak keimah nih ka theih ko kan piah la aw a ti le e ti le an kal le thlanmual ah kalpi. Zo ka kawi hi khua hi zeitik hmanh an i si bal lo pem ve ko ca ti si. Chim duhmi zeitlai si tiah cun vawlei cungah hin khoika hmun a tling lo chambaunak lawngte si ko. Kan mit a thitmi hna khi umṭi taktak ahcun a rak si thlu tawn lo dakaw. Hohmanh mitling kam lo. Mi chambau lawngte kan si. Cucaah cun a donghnak lei chim ka duhmi cu hi minung hi thling a si cu lawng si loin boruak zong i hling a si thlichia te hna tilet te hna tlangrai te hna u thil ṭhalo kan pawngkam i a tlungmi zong hi hling an si sihmanhsehlaw hi bantuk hling ah hin lungrawk hlah usih opportunity si Khrihfa kan quality a langh khawhnak ding si Khrihfabu hna nih thawngṭha kan chimnak ding caah a khun i a si, opportunity a si. Hi online service hi hlinglak ah a hong enmi, a par a hong chuakmi online service a si. Kan mino hna, kan hi online service hi kan pale hna hlinglak a enmi dawh si. Zohcim lo in cuan ṭi hna usalaw hi service ah hin ṭang ṭi hna usih. Rian ṭuan ṭi hna usih. Aw hling lakah in ṭi hna usih law Bawipa rian ṭuan ṭi hna usih. Hling hi aw zumtu hna a nu lak a tolh cangmi hna nan thazaang a laknak ah Tulio boruak tlangrai hi Jesuh sin nan kirnak a hmang ko a khunh yi si. Caan ṭha si, Bawipa sawmnak a si, Bawipa invitation letter a si, Bawipa sawmnak capar a si, Bawipa sawmnak boruak a si. Bawipa sinah kir hna usih. Cu lawng si loin kan mino hna, kan nu le kan pa hna, Bawipa rianṭuantu hna, Pentecost Khrihfabu hna, ramkip in kan lungthin i fun hna usih, hmunkhat ah i fonh hna usih. Hling tampi ko lai, hi bantuk hling lakah in kan dong ten ṭangrual hna usih law, Bawipa rianṭuan caan a si. Bawipa nih a kan umpi lai. Tehte van khang ta ning law, Ah, kan hnu zarh ah zarhteni thawngṭha ka chimmi kha ah Bawipa sunparnak si ko selaw ah US ummi ah upa pakhat nih ca van ka kuat le kai lawm tuk i sia cung na thawngṭha chimnak in e ah vei ah thawngṭha na chimmi kha ka ngai le i vei ah Ka rit bu pin ka ngaih nain ka lung zeitindah kum ka lung zong a lo dih ka zan khuadei ka ṭap i cu hnu cun ka nun kai thleng a ti le thla rak ka campi ti le kai lawm tuk le ka mitthli a tla kai lawm tuk Bawipa ṭha tuk. Aw hling lakah Bawipa ram caah van en si law Bawipa caah tehte khangtu van si ko seh. Hling tulio harsatnak in a chuakmi cucaah cun mah harsatnak tulio boruak in a chuakmi sermon nih a van thlen a van thlenmi kha hling lakah a enmi siseh a nupi le caah thluachuahnak siseh songchung an Khrihfabu ca thluachuahnak siseh an pastor le Khrihfabu rian bawmtu siseh law Bawipa ca hling lakah a enmi par dawh taktak chuak seh ti ka duh. Aw vawlei cung zumtu u le nau hna, aw kan mino hna, ṭang hna usih. Aw Bawipa lei ah kar hlang hna usih. Hling lakah en hna usih law, lungrual ten i fun hna usih law, i tom hna usih law, i suat khawm hna usih law, ṭangrual hna usih. Hling lakah en hna usih. Aw iang ngeimi Bawipa ca si hna usih. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan dihlak ca kan pekpiak ko seh. Amen. Kan dong te mangṭha u.